Mampampa kaynam sunquy niyaw hermanos. Sunqullaykita munan pay hermanos, mana huktaqa munanchu. Kay niwan hermano sunquypi tiyaykuy niwan. Kunan tardiwan paqarinllan hermanos. Kay huñunakuyninchik hermanos hasta utankama. Gracias kachun hermanos. Alabaykusunchik ya. Kayna niq alabanzawan. Hanaq pachamantam Señor Jesucristo pay ura hamuspan cuentata mananqa. Aleluya. Makinchik hermanos. Aleluya. Santo Dios. Hanaq pachamantam Señor Jesucristo, alto cielomantam Señor Jesucristo, pay ura hamuspan cuentata mananqa, pay ura hamuspan cuentata mananqa. Santo Dios, alto cielomantam Señor Jesucristo, hanaq pachamanta Señor Jesucristo, pay ura hamuspan cuentata mananqa, pay ura hamuspan cuentata mananqa. Aleluya. Santo Señor. Cristo masi, imaynaraq kanki, Cristo masi, imaynaraq kanki, chiriyasqaraqchu Diosta suyachkanki, chiriyasqaraqchu Diosta suyachkanki. Diario hermanos, Señor. Cristo masi, imaynaraq kanki, Cristo masi, imaynaraq kanki, chiriyasqaraqchu Diosta suyachkanki, iskayasqaraqchu Diosta suyachkanki. Santo Dios. Tentación hamuptin Diosta mañakusun, turbación hamuptin Diosta mañakusun, prueba hamuptinpas sumaqta sayasun, prueba hamuptinpas sumaqta sayasun. Aleluya. Aleluya. Santo. Pensar hermanos que alabanzawan hanaq pachamanta Señor Jesucristo pay ura hamuspan cuentata mananqa. Listochu kachkawaq. Hanaq pachamanta Señor Jesucristo, alto cielomanta Señor Jesucristo, pay ura hamuspa cuentata mananqa, pay ura hamuspa cuentata mananqa. Santo Dios. Señor Jesucristo. Cristo masi, imaynaraq kanki, Cristo masi, imaynaraq kanki, chiriyasqaraqchu Diosta suyachkanki, iskayasqaraqchu Diosta suyachkanki. Aleluya. Señor Jesucristo. Turbación hamuptin Diosta mañakusun, tentación hamuptin Diosta mañakusun, prueba hamuptinpas sumaqta sayasun, prueba hamuptinpas sumaqta sayasun. Santo, Santo, Santo Dios. Cristo Jesús iñiqpaqa hanaq pachapi wasin kachkan. Cristo Jesús iñiqpaqa hanaq pachapi. wasin kachkan. Kay mundo yaku runallaqa hina quchapi purillanman. Kay mundo yaku runallaqa hina quchapi purillanman. Chaymi llakisqa mikullawan kay mundollapi waqachkani. Chaymi llakisqa mikullawan kay mundollapi waqachkani. Kutimuspa pusaptinqa manaña nunca waqankichu. Kutimuspa pusaptinqa manaña nunca waqankichu. Chaymi llakisqa mikullawan kay mundollapi waqachkani. Chaymi llakisqa mikullawan kay mundollapi waqachkani. Kutimuspa pusaptinqa manaña nunca waqankichu. Kutimuspa pusaptinqa manaña nunca waqankichu. Kay mundopi kasqanchikpi hermanos waqaykamun. Kay mundopi kasqanchikpi tataqa-tukinki. Señorninchik kutiramuspa pusakusuptiki. Unquypas nanaypas lliwmi tukurunqa. Chaymi llakisqa mikullawan kay mundollapi waqachkani. Chaymi llakisqa mikullawan kay mundollapi waqachkani. Kutimuspa pusakuptin manaña nunca waqankichu. Kutimuspa pusakuptin manaña nunca waqankichu. Waqaynikipas tukurunqa. Santo Dios. Aleluya. Cuando Cristo venga otra vez al mundo, cuando Cristo venga otra vez al mundo, todas las naciones temblarán al ver. Todas las naciones temblarán al verlo. Aleluya, sí, Señor. Cuando Cristo venga otra vez al mundo, cuando Cristo venga con toda su gloria, todas las naciones temblarán al ver. Oh, temblarán al ver. No importa, hermano, si hoy estás llorando. No importa, hermano, si hoy estás sufriendo. Allá en el cielo habrá regocijo. Allá en el cielo habrá regocijo. No importa, hermano, si estás llorando. No importa, hermano, si estás sufriendo. Allá en el cielo habrá regocijo. Allá en el cielo habrá recompensa. Aleluya, sí, Señor Jesucristo. Gracias, Padre. Aleluya, sí, Señor Jesucristo. Cuando Cristo venga, ya listo kachkawan. Ya preparasqa kachkawan. Aleluya, sí, Señor Jesucristo. Cuando Cristo venga otra vez al mundo, cuando Cristo venga otra vez al mundo, todas las naciones temblarán al ver. Señor, a tus hijos, Padre. Sí, Señor. Queridos hermanos, libertad divina. Queridos hermanos, libertad divina. Vamos predicando el amor de Cristo. Vamos predicando el amor de Cristo. El amor de Cristo. Deja tu pueblo, deja tu trabajo. Deja tu pueblo, deja tu trabajo. Deja tu familia en las manos de Cristo. Deja tu familia en las manos de Cristo. En las manos de Cristo. Queridos hermanos, libertad vivamos. Queridos hermanos, libertad vivamos. Vamos predicando el amor de Cristo. Vamos predicando el amor de Cristo. El amor de Cristo. Deja tu pueblo, deja tu trabajo. Deja tu pueblo, deja tu trabajo. Deja tu familia en las manos de Cristo. Deja tu familia en las manos de Cristo. En las manos de Cristo. Gracias, Padre. Gracias, Padre. Oh, papá, mira, Señor. Qunquriykusunchik, hermanos. Pasaykamuchik, hermanos. Aleluya. Orakusunchik, hermanos. Padre, te doy gracias. Amaya taytay piñakullay. Kay alabanza, hermanos, qunqurisunchik. Mana simiyki kasullay, mana simiyki uyarisay. Amaya taytay piñakullay. Amaya Diosllay mañakullay. Sí, papá, Mana la gloria. simiyki kasullay, mana simiyki uyarisay. Aleluya. Taytallay kaspa mikuchiwanki. Diosnillay kaspa pasachiwanki. Mana kasukuq churillayki. Mana uyariq wawallayki. Aleluya. Sí, Señor Cristo. Niyki, hermanos. Señor Jesús, la gloria. Diosnillay kaspa mikuchiwanki niya. Oh, sí, Señor. Taytallay kaspa pachachiwanki. Mana kasukuq churikita mana uyariq. Gracias, Padre. Laduykimanta payta puriy. Gloria. Esta noche, ayuda, Padre. Señor, levanta a tus hijos. Camina, Señor, Espíritu Santo. Papá, unge cada vida, Señor. Tú mismo, Señor, administra en esta noche, Señor, papá. Protegeykuwayku. Protegeykuwayku, Padre. Señor, necesitamos tu palabra, Necesitamos, Señor, tu Padre. Aleluya. Sí, Señor, de toda la gloria. Santo Jesús. Oh, sí, Señor Jesús. Gracias, Padre. Gracias, papá. Gracias, amado Espíritu Santo. Oh, Señor Jesús. Manifiéstate, papá. Oh, Santo amado Padre. Ten misericordia, Señor. Oh Dios de la gloria, Santo Jesucristo. Solo tú, Señor, ayúdanos, papá. Fortalezcanos, Padre, en nuestras vidas, Señor Jesús de la gloria. Taytay qampuni yanapaykullawayku, Padre. Papá qampuni, Señor, cada vidata tocayku sunqunta, papá. Señor Dios de la gloria, Espíritu Santo amado, Señor. Oh Santo Jesús de la gloria, Jehová. Oh maravilloso Dios de la gloria, sí, Señor. Ahora, papá, tú mismo, Señor, extiende tu mano, Señor. Extiende tu mano poderosa, Señor Jesucristo. Señor Dios de la gloria, Padre amado, Señor Jesús. Padre Santo. Oh, Santo, Santo eres tú, Padre. Dios amado. Señor Dios de la gloria. Bendito Padre. Papá Dios de la gloria, Espíritu Santo amado, papá. Papá Dios de la gloria, administra este lugar, papá Dios Santo Jesús. Administra, papá, acá tu siervo, papá. Administra, papá. Bendiciones, hermano Abdón Rezaba. Bendiciones allá por Manchay. Gloria a Dios. Buenas noches, hermanos, con cada uno de ustedes. Gracias por acompañarnos en esta transmisión. Bendiciones para todos. Taytay kallpanchayki, Padre soberano Jesucristo. Bendito Padre soberano Jesús de la gloria. Ahora, papá, solo tú eres lo único, Padre. Santo eres tú, Señor Jesús de la gloria. Oh, Santo Jesús. Oh, maravilloso Dios de la gloria, Espíritu Santo amado, Señor. Oh, Santo Jesús. Oh, maravilloso Dios de la gloria. Padre, papá, yanapanki, chuyanchanki. Bendito Padre, Señor Dios. Señor, me falta la fe. Gracias, hermano Tomás Navar. Gracias por sus saludos, bendiciones. Allá por Pampas, Tayacaja. Gloria a Dios. Toma, toma tú mi vida, caminar contigo, quiero Señor. Toma, toma tú mi vida, caminar contigo, quiero Señor. Sunquykita kichariy, hermanos. Sunquykita kichariy. Él está aquí. Él está aquí. Santo amado Espíritu Santo. Yo sé que estás aquí, papá. Aleluya. Saludos cordiales para Manasés Soto Chávez. Bendiciones. Señor, mi falta la fe. ¿A quién tengo que pedir? Señor, me falta la fe. ¿A quién tengo que pedir? Toma, toma tu vida, caminar contigo quiero, Señor. Toma, toma tu vida, caminar contigo quiero, Señor. Saludos para la familia Soto Chávez, allá por Apurímac, Andahuaylas. Oh, Señor Jesucristo. Oh, amado Espíritu Santo. Manifiéstate a tus hijos, papá. Oh, Espíritu Santo. Santo, Santo eres. Oh, recíbelo ese poder. Recíbelo. Pruebas de tu amor me diste, Señor. Pruebas de tu amor me diste, Señor. Toma, toma tu mi vida, caminar contigo quiero, Señor. Saludos para todos los hermanos de Telapacha. Saludos desde Huancayo, del hermano Richard Ángel de la Cruz. Bendiciones. En especial saludos al pastor local, Kallpaymi al faltan, pastor hermanos. Rubén Camaquianqui y su esposa. Señor, Bendiciones. me falta la fe. ¿A quién tengo que pedir? Señor, me falta la fe. ¿A quién tengo que pedir? Toma, toma tu mi vida, caminar contigo quiero, Señor. Toma, toma tu mi vida, caminar contigo quiero, Señor. Santo Dios amado Padre, mira este pueblo. Mira este pueblo, Señor. Qampuni, papá, kay momento, kay instante. Kaypi churikikunata yanapay, kallpanchay. Porque tu palabra dice, papá, últimos días, últimos tiempos. Vendrán tiempos difíciles, Señor. Oh. Manifiéstate, papá, manifiéstate, Señor. Santo eres, Padre. Qampuni, papá. Palabraykiman hina, mensajeykiman hina. Sunquyku imaynaya kachkan, Señor. Sunquyku, papá, imaynaya kachkan kutimunayki punchaw. Palabraykipi nin, runapa vidanqa kay huk planta hinallam. Manam yachakunikichu, Señor. Paqarin punchawchu wañuy chayaramuwanankuta. Pero Señor Jesucristo, mientras estamos vivos, necesito, Señor, sembrar tu palabra en mi corazón, amado Espíritu Santo. Qampuni, papá. Qampuni, Señor Jesucristo. Sunquykuta qawaykuspa, papá. Sunquykuta cambiaykuwayku. El fruto del Espíritu, papá. Sunquykupi kachun. Amado Dios, amado Señor Jesucristo, Rey de Reyes, Señor de los Señores. Qanwan kutimuchkanki, papá, churikikunaman. Pachan taqsakuqkunamanmi, Señor, qamqa kutimuchkanki. Santo Dios. Gracias kachun, papá, kay punchaw, kay momento, Señor Jesucristo. Te damos gracias, papito Dios. Kay punchaw, papá, fiestaykipi huñunasqa tarikuniku. Pero haykam kaypi kaqtayá, qampuni, Señor Jesucristo, bendeciykuy, yanapaykuy. Aleluya. Gracias, Padre Santo. Gracias, Padre, gracias, Señor amado. Mastaya caminoykipi preparawayku. Mastaya, papá, preparawayku, Señor. Qammi kanki yachay qukuq. Qammi kanki kallpa qukuq. Qammi kanki, Señor. Kawsachikuq, papá, aleluya. Gracias, Señor Jesucristo. Kaypi asllapi mana kaykamuykiku, papá. Kaypi churikikunapas mana kaykamusinku, Señor Jesucristo. Qampuniya uyariykuy manakuyninta, papá. Qampuniya, Señor, contestaykuy hayakuyninta, Padre. Gracias, Señor Jesucristo. Gracias, amado. Saludamos a Gracias, todos los amado hermanos de Espíritu Telapacha y Santo. al pastor, Gracias, papá. toda la Aleluya. congregación en Santo general, eres. de parte de la hermana Eva Ticona Condori. Señor, Bendiciones. churikikunata. Gracias. Hermanos, makillita huqarisunchik, glorificasunchik. En el nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Hermanos, entonces ñuqawan kaykamalla, hermanonchik santo culto dirigiwan continuasunchik. Amén, hermano. Aleluya. Queridos hermanos, haykataq de veras sunqumanta taytanchikta mañakuykunchik. Haykataq de veras hermanos kunan rato taytanchikta alabaykuyta munachkanchik. Alabaykuchkanchik panikuna. Yo sé que hermanos chayraq kachkanchik. Chayraq hermanos chayasun más a 7:40 y tantos. Se nos dio las 8. Entonces, gloria al Señor. Hermanos, en especial, hermanos, todos los obreros y pastores. Cada hermanos kaypi kachkan hermanonchik representante. Acá están los ejecutivos. Amén, gloria a Dios. Hermanos, con todos ellos, hermanos, y todos los pastores. Hermanos, sunquyta sintichiwan panikuna. Qamkuna ya palabrayapaq huknikichikmanta huknikichikmanta perdonanakuykuychik. Hermanos pastores, nos vamos a, hermanos, perdonarnos. Yo sé que hemos fallado. Por eso, hermanos, ñuqanchikta munan, hermanos. Hermanos, sunqu sintin llumpayta panikuna. Aleluya. Gloria a Dios. Hermanos, yo sé que, hermanos, el Espíritu está llorando. Solo Dios, hermanos. Pero antes, hermanos, Tayta Diosninchikta alabaykusunchik llapanchik. Y chay parte, hermanos, hermanonchik orquestakunawan alabaykusunchik. Y chaypim taytanchik, hermanos, ruranqa obranta. Paypa munasqanman hina kachun. Ama ñuqanchikpa ayshanchikpa pensasqanchikman hina kachunchik. Hermanos, vamos a alabar a papá. Vamos a taytanchikta mañakusunchik. Taytanchikta alabasunchik. Sayarisunchik panikuna. Ama hermanos espirituta waqachisunchikchu. Dios estoy alachkayki. Chay alabanza, hermanos, de la orquesta. Aleluya. Gracias, Señor Jesucristo. Aleluya, papá. Sí, Señor de la gloria. Aleluya, papá. Sí, Señor. Kunancha waqachkanchik. Kunancha sufrichkanchik. Pero Señor ninchikta manacha waqasunchu. Manacha sufrisunchu. Aleluya. Aleluya. Hermanos, hermanos pastores, cada uno. Sí, Señor Jesús de la gloria, Espíritu Santo amado. Sí, papá, siempre a tus siervos, Padre. Sí, Señor, nosotros te amamos, Señor. Oh, sí, Señor Jesús de la gloria. Oh, sí, Señor Jesús de la gloria. Aleluya, sí, Señor. Prepara siervo, ayuno, oración. Prepara siervo, ayuno, oración. Mama, una, Jesús confirma. Jesús Aleluya, sí, Señor Jesús, aleluya. Amén, hermanos, todos los pastores, hermanos, pero no Ama como Dios te ama, ama como Dios te ama, perdona como Dios te Ama como Dios te ama, ama como Dios te ama, perdona como Dios te perdona, perdona como Dios te perdona. Cuya, Dios me cuya, cuya, Dios me cuya, perdona, Dios me perdona, perdona, Dios me perdona. Ama como Dios te ama, como Dios te perdona, Perdona. Para cumplir los mandamientos. Los mandamientos. Todos hay que amarnos, hermanos, para cumplir los mandamientos. Para cumplir los mandamientos. Todos hay que amarnos, para cumplir los mandamientos. Para cumplir los mandamientos. Aleluya, Santo Señor Jesucristo. Aleluya. Ama como Dios te ama. Ama como Dios te ama. Perdona Como Dios te perdona. Perdona como Dios te perdona. Como Dios te ama. Como Dios te ama. Perdona como Dios te Dios y nosotros amigos. Mandamientos de nuestro Padre nos dice, los mandamientos de nuestro Padre nos dicen que nos amemos unos a otros, hermanos. Que nos amemos unos a otros, hermanos. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Para cumplir los mandamientos del Señor. Para cumplir los mandamientos del Señor. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Para cumplir los mandamientos del Señor. Para cumplir los mandamientos del Señor. Dios que te bendiga. De igual manera, hermano. Estás recién empezando, vienes por adelante. No dejas en vano tu juventud, sino aprovecha el regalo de Dios. Aprovecha. Cumple tu parte y todo se va a acomodar. Que Dios te bendiga. Todo lo que tú estás haciendo es para el Señor. Aunque siempre alguien les va a criticar. Entonces esa crítica es para bien. Así es que no lo tomes como algo malo, sino bueno es. Dios que te bendiga y sigamos adelante. Así de repente en otra oportunidad también nos estaremos encontrando en la obra del Señor. Así es que siempre traten de ordenarse, ensayen y siempre acercan al Señor buscando su presencia. Eso es todo, hermano. No hay otra cosa. Y llénate de la palabra, papá. Dios que te bendiga. Dios, perdona como Dios te perdona. Perdona como Dios te perdona. Tuya y Dios te cuya. Tuya y Dios te cuya. Perdona, Dios me perdona. Perdona, Dios me perdona. Ama como Dios te ama, como Dios te ama. Perdona, Dios me perdona. Perdona, Dios me perdona. Kuyay, Dios me kuyasum. Kuyay, Dios me kuyasum. Perdona, ustedes. Te amo en el amor del Señor, papá. Gracias, papá, por acompañarnos en esta fiesta. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Hay que amarnos, hermanos. Por eso todos hay que para cumplir los mandamientos del Padre. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Por eso todos hay que amarnos, hermanos. Para cumplir los mandamientos del Padre. Para cumplir los mandamientos del Señor. Aleluya, Dios te bendiga. Aleluya. Queridos hermanos, qué precioso es, hermanos, el amado Espíritu Santo, hermanos. Hermanos, chayraqmi wawqi panillaykuna, llapa imapas huchanchik descargakuykun wawqi panikuna. Chaynapi wawqi panikuna, sunqunchik paz tranquilidadpi quedaykun. Amén. Haykapataq, hermanos, sunqun paz tranquilidadpi. Quizá, hermanos, kay pasaq punchawkunapi, kay punchawkunapi, quizá taytanchikta, hermanos, rimaywan, rabiakuywan, chayna, chayna, hermanos, quizaqa Tayta Diospa wasinta hamuykuchkaranchik. Pero kunanqa pampachanakuykunchik llapanchik, aún, hermanos, ñuqaykumanta qallarispa hasta qallaynikichik. Amén. Gloria al Señor, queridos hermanos. Amén. Gloria al Señor Jesucristo. Gracias, hermanos. Chaynaqa, hermanos, tukupaykunanchikpaq. Chay kusikuymanta solamente dos alabanzas, ya vamos a entrar porque kachkanraq tiempo, hermanos, kachkanchik fiestapi. Amén. Es que pagarin, hermanos, manañam kanqachu takikunapaqpas. Solamente, hermanos, Tayta Diospa misanmanya tiyaykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Aleluya, hermanos. Chayna, hermanos. Kay partepi, hermanos, yanapaykuwasunchik, hermanonchik, Ministerio de Nueva Jerusalén, hermanos. Solamente, hermanos, con dos alabanzas para ya poder entrar a la palabra de Dios. Gloria al Señor Jesucristo. Y quizá Tayta Diospa alabanzan iskay takirtinchik, kaytaqa opresión kachkaspa kachayqa quizá danzakurusunpas. Amén. Gloria al Señor Jesucristo. Siga la cuerda. Aleluya. Espíritu Santo, guíame camino. Aleluya, Santo. Santo, guíame camino. En las luchas, en las pruebas, tú estás. luchas, en las pruebas, siempre estás a mi lado. Gloria, Santo. Chuya Espíritu, yanapaykullawan. Chuya Espíritu, yanapaykullawan. Waqaypipas, llakiypipas, qam Diosllay yanapawan. Waqaypipas, llakiypipas, qam Diosllay yanapawan. Aleluya, Santo. Chuya Espíritu, yanapaykullawan. Chuya Espíritu, kallpachaykullawan. Waqaypipas, llakiypipas, Gloria, Santo, sí, Señor, esa es la gloria. Espíritu Santo, Señor. Llakiypipas, qam Diosllay Sí, Señor Jesucristo. Gracias, Señor. Espíritu Santo, Chuya Espíritu, Espíritu Santo, Chuya Espíritu, guíame con tu poder, guíame con tu gracia, guíame con tu poder, guíame con tu gracia. Aleluya, Santo. Espíritu Santo, Chuya Espíritu, Espíritu Santo, Chuya Espíritu, guíame con tu poder, guíame con tu gracia, guíame con tu poder, guíame con tu gracia. Locura chayamunqa, maldito chayamunqa, locura chayamunqa, maldito chayamunqa. Preparakuykuspanchik, ripukullananchikpaq, alistakuykuspanchik, pasakullananchikpaq. Gracias, Señor Jesucristo. Ripukullasunña, pasakullasun, ripukullasunña, pasakullasun. Uraylla chayamun, punchawlla chayamun, uraylla chayamun, punchawlla chayamun. Aleluya, sí, Señor Jesucristo. Ripukullasunña, pasakullasun, ripukullasunña, pasakullasun. Uraylla chayamun, punchawlla chayamun, uraylla chayamun, punchawlla chayamun. Aleluya, sí, Señor. Amén. Gloria al Señor Jesucristo. Señorninchikman kachun gracias waqpallaykuna. Manam ñuqanchik hermanos pensakuranchikchu quizás kunan kay tardepi pampachanakuykunanchikta. Amén. Gloria al Señor Jesucristo, pero Señorninchikpa munayninman waqpallaykuna. Y chaynaqa hermanos, kunan hermanos pasaykusunchik Tayta Diospa palabranman. Tayta Dios kunan tarde rimapaykuwasunchik. Tayta Dios, hermanos, qamta ñuqata kallpanchaykuwasunchik, animaykuwasunchik. Chay palabra willaykuwasqanchiktaya ñuqanchik waqpallaykuna. Hermanos, rurayman churaykusunchik. Y chaynaqa, hermanos, kay partepi kachkan, hermanonchik, Pastor Armando. Amén. Gloria al Señor. Gracias, Dios taytanchikman kachun, hermanos míos. Diosninchikpa hawka kaynin, kuyakuynin, gracian kay wasinpi tarikuqwan kanan tuta kaykuchun. Amén. Bien, hermanos, pasaykusun palabranman ya dice, buscad a Jehová. Diosninchiktas maskasun. Maypim nichkan Isaías 55, versículo 6. Maskaykuychik, hermanos. Tariykuspaqa sayariykusun hinaptin riki. Isaías capítulo 55, versículo 6. Chay rimayninchikpi ninman riki Isaías 55 suqta patachayni. Sumaq chay, ichianchik. Bien, hermanos. Buscad a Jehová mientras pueda ser hallado. Wakin celularnikichikpi kan, chaypas Bibliam, hermanos. En tanto que está cerca. Sayariykusun ya, huk ratullam riki, hermanos, chaymantaq tiyakunkichik. Liyaykusaq Diosninchikpa palabranta kaynatam nin. Se lectura a nombre del Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Dice así: Buscad a Jehová mientras puede ser hallado. Llamadle en tanto que está cercano. Oh Dios Taytallay, kanan instante yanapaykuwayku kay palabrayki chaskiyta, porque qampa palabraykim, papá, y qaqchana kaptin qaqchaykuwayku, wiñachina kaptin wiñaykachiwayku, consuelana kaptin consuelaykuwayku, porque palabraykiqa, papá, qampam, palabraykiqa chiqapmi, palabraykiqa, papá, kawsanmi, palabraykiqa nina hinas, papá, gracias, anchatam agradecikamaykiku, Jesucristo churillaykipa sapan sutinpi willanakuykusqaku kay palabraykita, y qam, papá, Dios Taytallay, yanapaykullawayku qampa munaynikiman hina, qampa munasqaykiman hina, papá, palabraykita qampuni ñuqantakama rimapayariwayku. Gracias, papá, qampa chiqap Jesucristo sutillapim palabraykita yuyaymanaykusaqku. Amén, amén, amén. Tiyaykuychik, hermanos. Entonces, chuya qillqapipas liykapamusaykichik, kaynatam nin. Tarinapaq kachkaptinyá Tayta Diosta maskaychik. Hichpallapiraq kachkaptinyá Tayta Diosta qayakuychik. Hermanos, cada unopam kachkan ima sasachakuyninchikpas. Imapas kachkan. Hinaptinsi Diostas maskana. Entonces, hermanos míos, Diosta maskaspaqa tarisunmi. Palabranpim niwanchik, qurita qullqita hina maskawaspaykiqa tariwankim. Entonces qurita qullqita hina maskay chaywan riki tumpata yuyaymanachiwanchik. Imapas armakuyta munaspankum, hermano, tuta tutamanta imachallatapas ruwakunku hinaspa achikyaptinqa pasachinkuña rantikuq. Entonces chaykuna hinas ñuqanchik Diosta maskana tuta tutamanta. Hinaspaqa tarisunmi, hermanos míos. Nanaychu hamuwasun, llakichu hamuwasun, waqaychu hamuwasun. Maskana Diostam, hermanos míos. Porque palabranpim nichkan kaynata. Deuteronomios 32, 39. Nin kaynata. Ñuqa sapallaymi Diosqa kani, manam ñuqapa ladoypiqa huk dioskunaqa kanchu. Ñuqam kawsayta quni, ñuqam wañuchini, ñuqam higuyachini, ñuqam sanoyachini, pitaq ñuqapa makiymanta qichuruwanman ninmi. Hermanos, kawsaypaqraq kawsay kanchik hinaptinqa manam wañuypas Diosninchikpa makinmantaqa qichurunmanchu. Entonces, hermanos, Diosta mask'asun. Hermanos, tutatapas, punchawtapas, urqupipas, qasapipas, uywapa qipanpipas, llamkasqanchikpipas, viajasqanchikpipas, ima ruwasqanchikpipas, hermanos míos, Diosta maskasun. Diostaqa maskanchik sunqunchikpi pas mañakuchwanmi. Manachumya Ana manaña wawayuq kasqa puntataqa mana wawayuqqa manam allin qawasqachu kara warmikuna. Wawasapa kuyasqa, hatunchasqa kara. Pero mana wawayuqqa chiqnisqa, millakusqa. Hinaptinmi chay Elcana nisqanpaq kara iskay. Hermanos míos, ¿ah? Hinaptinmi hukninpa kara wawan, hukninpa mana, Anapa. Hinaptinmi cada wata riki Diospa kasqanman riqku, chayna costumbre kara. Puntataqa huk lugarcitasqalla. Hinaptinsi allin aychallantas qusan kuyaspan mana wawayuq kaptinpas quq, manasá chaytapas mikunchu. Hinaptinqa huk tiempopiqa mikurun. Hinaspansi pasan kayna Diospa wasinman yaykuykun, hinaptin chay chay punkuchapi chik este chay sacerdote Elí rikachkara. Hinaptin riki qunqurikuykun hinaspa riki mañakuchkan, hinaptin simillansi kuyuchkan. Hinaptinqa hatarirun, hinaptinqa warmi, haykapkamam chayna machasqa kanki nispan nirun. Hinaptin manam machasqachu kani, ñuqaqa mana waway kaptinmi Diosman niruni, aunque qampaq kananpaqpas, qampaq kananpaq wawata quykuway nispay. Hinaptin riknin mañakusqaykitaqa chaskinkim nispan rikinin. Entonces, hermanos, chaypim riki mana ima rimasqantapas riki entendirachu, pero Diosqa riki entendira. Entonces, hermanos míos, Diostaqa maskachwan tukuy hora. Chaymi riki nichkan palabranpi orar sin cesar. Ima ninanmi chay? Mañakuy ama tipispa. Entonces, hermanos míos, hasta Dios contestawananchikkamam mañakuna, hermanos míos. Porque, hermanos, cada unopam kachkan sasachakuyninchikpa. Por ejemplo, hermanos míos, manam runamasinchik, hermanos, sasachakuypi kaspapas Diostaqa yuyarinkuchu. Iquyaspankupas binmi pasanku pustaman o bin qaqa hayaqman chay urqukuna laqchiqman. Chaymanmi, hermano, chaypi monturayachkanku. Pero ñuqanchiktaqa niwanchik Diostas maskanaqa hichpallapiraq kachkaptin, tiemporaq kachkaptin. Entonces, hermanos míos, imapas hamuwasunmi, imañapas chayamuwasunmi, pero Diosta ya maskasun. Diosta. Porque, hermanos míos, chaynam Josué mana Diosta maskarachu. Hinaptinmi chay sirkanpi kaqkuna riykurun. Hinaspan chayarunku hinaspa kaynata llullakuykuspanku rik artiykunku. Puramente lata zapato, revenda, remenda zapatuyuq y chay tomanankupaq vino apananku kara kay qaramanta riki riki hinaptin riki chaypas remendasqaña, pachankupas remendasqaña, apasqaku tantatapas, tantapas quqasasqaña, hinaspansi riki ninku ñuqaykuwan ya alianzata ruwasun. Karu karumantam ñuqayku hamuniku Diospa chay lamar qucha rakisqanta uyariruspaykum hamuniku nin. Hinaspa qawachinku kayqay zapatuykupas remendasqaña, kayqay puramente vino apakuykupas remendasqaña, pachaykupas kaynaña, kayqay tantapas quqasasqaña. Paykunaqa riki chayta chaskirunku. Entonces ña riki manam chayna kaptikiqa qamkunawanqa ima ni kasqaykichikmanta qarqusaykikuchu, hina chay kasqaykichikpim kankichik nispa nirun. Entonces, hermanos, chaymanta kimsa punchawmanqa yacharunku chaychallapi kasqa, hinaspanqa manaña, hermanos, chay compromiso ruwasqankutaqa Diospa qayllanpiqa manaña kutinkumanchu, sino cumplinankuña. Chaymi, hermano, Diostaqa maskana. Chaymi Diostaqa tukuna imapaqñapas, hermanos míos. Ima sasachakuy hamuptinpas paytam, hermanos míos. ¿Ah? Por ejemplo, imatapas ofrecimusunkim, hermanos míos. Muchas veces, a veces, hijadopas hamunqa maskastin imachakunatapas aparikuspa. Hinaptinmi ñuqaqa riki citaykuna, bueno, kay semanataya Diosta tapukusaq, si pay niwaptinqa riki pasachisaqki, pero pay mana niwaptinqa manam riki. Entonces, hermanos, chayna citaykuna hinaptinqa riki Diosta tapuni, qanmantachu hamuchkan? Qanmantachu nispa. Hinaptinqa riki contestamuwasunmi Diosqa, hermanos míos. ¿Ah? Hinaptinqa riki, hermanos, manam riki equivocakusunchu, manam riki fallasunchu. ¿Ah? Porque, a ver, achkañam kanchik tayta churiyuqkuna. A ver, mana Churiki tapukusuq hamuptiki ña qipata imapas pasaruptin chayraq yuyarimusunki hinaptinqa ima niwaqtaq? Ima niwaqtaq? A ver, tanteari, ima niwaqtaq? Imanasqataq mana manaraq kayta ruwachkaspa hamuwarankichu nispa niwaqsi o no? Pero hamusunki hinaptinqa riki imatapas riki posibletam ruwanchik. Niwaptinchikqa riki imatapas posibletam ruwanchik. Ima mikunanchikmantapas dejaykuspa qunchik. Chaynachu manachu, hermanos? Entonces chay ñuqanchik mana Dios hina chiqap sumaqchu kachkanchik hinaspa, pero chayna ruwaq kanchik. Entonces hanaq pachapi Diosqa más que ñuqanchikmantaqa, hermanos. ¿Ah? Entonces ñuqanchikqa, hermanos, fallanchikqa mana payta maskaspa. Mana payman asuykuspa, hermanos míos. ¿Ah? Porque ña uyariyku niña hermanonchik Albanta imaynam, a ver, payman quykura esposanta. Qué lindo, hermanos, chaymi churiykunata nini. Hoy ustedes tienen más ventaja que yo. Porque yo no tenía a Dios, yo tenía a ese Dios que tenía que cargar y cuando hablaban no me escuchaba. Necesitaba cargar todavía, necesitaba todavía poner su ropita. A ese Dios. Y muchos hoy en día, hermanos, su mamacha cucharcas. Cucharcas, hermano, en varios sitios hay cucharcas. Entonces, hermanos, ¿cuántos están ahí, o sea, haciendo la perdición? Paykunamanta allinta ruwachkan. Paykunamantaqa Diosta servichkan. Hermano, chaymanta lluqsiqmi ñuqa kani, hermanos míos. ¿Ah? Entonces, hermanos, chiqap Diosmanmi asuykunaqa. Chiqap Diosta maskanaqa, hermanos, tiempo kachkaptinraq, cercallanchikpi kachkaptinraq, manaraq puchukay punchaw chayamuchkaptin, manaraq chay qichukuy punchaw chayamuchkaptin. Porque wakinqa nin, tumpataraqya quchukuykusaq kay pachapi hinaspañachik. Hermano, manam. ¿Qué tal paqarin suegray sanuchalla puñuykun, wañusqa achikyarun? ¿Ah? Pero maynam Dios Tayta, hermanos. Esposaywanmi mamay cancerwan wañukura uña uñallamanta cuerpon wichiptinmi. Pay atendiykura, hermanos. Hinaptinmi ni papayni ñakachiwankuchu, ni suegray ñakachiwankuchu, hermanos míos. Puñuylla puñurun suegrayqa. Kanan hina chiki punchaw riki bañaykachimura, hinaptin sumaq cambiasqacha. Hinaptinqa urqupi ñuqaqa orakurani, hinaptin celularniyta prendiykuptiyqa llamadaqa muntakaramun, hinaptinqa qayamuni, hinaptinqa warmaykunaqa contestaramuwan, mi mamá se ha ido, su mamá ha fallecido. ¿Qué? Dejas pasakamuni riki, hermanos. Entonces, hermanos, Diosta maskanki hinaptinqa imapas allinmi kanqa. Ñuqa chay urqu puntanpi Diosta maskachkarani, hermanos. ¿Ah? Hinaptinqa riki sumaqchallata pasachikusqa, a ver, suegrallayta. ¿Ah? Entonces, hermanos, Diosta maskaptikiqa imapas allinmi kanqa. Porque Diospa nisqanpim kachkanki, Diospa voluntadninpim kachkanki. Pero kaypi cucharkata servispaqa manam Diospa munasqanpichu kachkanchik, sino Diospa millakusqanpim, Diospa contranpim chaypi kachkanchik. Mana allintam servichkanchik, mana allintam waqaychachkanchik. Pero kananmi hora chayaramun, hermanos míos. Chaykuna dejanapaq, chiqap Diosman asukuykuna, chiqap Diosman vidanchikta quykuna, chiqap Diosman tiemponchikta quykuna. Entonces, hermanos míos, paypaq quykusun tiemponchikta hinaptinqa, payqa imamantapas harkaykuwasunmi, imamantapas cuidaykuwasunmi. Wañuruq kaspapas ganancias Diosta chaskispaqa. Pero haykami tarisun mas kaspa. A ver, hermanos, imatapas mas kaspaqa tarinchikmi. Pero mana mas kaptikiqa manam imapas chayamuwasunchu, hermanos míos. Entonces necesario maskananchik, hermanos míos, maskananchikmi. Porque Diosqa kayna brazon extendidom suyawachkanchik. Manachu chay kaspipi clavaruptinku kaynam rikachkan. Kaynam abrazaykuwananchikpaq, hermanos míos. Chaymi chaskiykurani huk punchaw hinaptinmi chaskiykachiwan chay pastor hamuq hinaptinmi mana nunca waqaq waqaruni hikchuy hikchuyta, hermanos. ¿Ah? Entonces, imaynanpi uñaymanta manam papayniypa abrazonta mereciranichu. Pero wakin qhawaq kani papaynin marqa kachaq abrazaq, pero ñuqataqa mana. Pero chaypi chik papanchik chaskiykuwaspan rik abrazaykuwara hinaptin rik waqarurani, hermanos míos. Entonces, chay Diosmi kanan, hermanos míos, ñuqanchikpa. Pero chay Diostam kay Tilapaccha llaqtaman ñuqa presentani. Ay Diospaqa Jesucristo, chay Jesucristollapis paypa sutillanpis salvacionqa manas cucharkaspichu, manas mama perpetupichu, manas tayta padrepichu, manas tayta solteropichu. Entonces, hermanos, tiempo kachkanmi, hora kachkanmi, kananmi seguro uyarimuwachkanki. Hinaspayki ama upatukuychu. Allinnikipaqmi kaymanta Diosta presentamuchkayki. Paymi qamrayku ñuqarayku wañura. Y qamkuna karunchaqtapas Diosqa reclamasuchkankichikmi. Qamkuna wasanchaqtapas manam runa hinachu payqa kutimuptikiqa munaysapa nisunkichu. Payqa chaskisunkim. Imaynaña huchayuq kaptikipas, imataña ruwaruptikipas, kutimuptikiqa payqa chaskiykusunkim. Manam runachu payqa, Diosmi. Entonces kananmi tiempoyki. Kananmi punchawniki. Kananmi kachkan tiempo. Manam yanqachu kay rimapayamusqayki. Chay Diosninchikman kutirimuy. Imam chik pasarusuranki hinaptinchik dejaruranki. Chayqa pasarunñam. Kutimuy Diosman hinaptin payqa chaskisunkim. Chaymi nichkan palabranpi. Qalayta Imayna kasqaykitapas niykunki Diosman, hinaptinqa payqa pampachaykusunkim. Hinaspa imayna qachachasqa kaptikipas mayllaykusunkim. Chayna nichkanmi palabranpi. Chaymi Diosninchikqa chay Diostam qam wasancharunki, chay Diostam dejarunki. Chaymi kanan ñuqantakama reclamamusunki. Hamuy hinaspa yapamanta chaskiy payta. Hina chayna kaspaykiqa yachanki mayman rinaykita, maypi tukurunaykita. Chaymi allinllaraq kachkaptiki, carcelchu suyasuchkanki? Hospitalchu suyasuchkanki? Imaraq? Kay tiempo kachkaptinmi Dios kaymanta qayasunki. Pasamuy! Pasamuy! Hinaptinqa kaypi Diosqa chaskiykusunki. Ama pinqakuychu. Pinqayqa qalalla puriymi. Pero imapas huchakusqanchik aceptayqa, reconoceyqa qhari kaymi. Mana reconocespa wakinkuna hina imaynapas kachunña alma niyqa, chayqa necio kaymi, loqlo kaymi. Porque runtupas loqloruptinqa manañam chiwsi tuqyamunchu. Chayna kaymi. Pero qamqa manam loqlochu kanki. Qamqa inteligentem kanki, chaymi Dios qayasuranki. Chaymi Diosta chaskiranki. Kanan yuyaymanari. Hinaspa pasamuy. Pinqakunki hinaptinqa, aunque sea chay hina wasikipipas qunquriykuy. Hinaspa chaski. Chaski. Sayariykusun, hermanos. Hermanos, si kaypi pipas tarikun nueva alma, pasaykamuchun. Tiemponmi kachkan. Y ichas hukmanyaqpas kachkanchik, pasaykamuychik. Icha ima nanaypas kachkan qamkunapi, pasaykamuychik, hermanos míos. Pasaykamuychik, hermanos míos. Alguien nos conoce a cada corazón, a cada vida, Señor Dios mío. De ti nada podemos Hermanos consiervos. De ti nada podemos, Padre Santo. Cada unopaq Señor Jesús, Dios mío. Diosninchikta Todopoderoso, papá. mañaykuychik, hermanos míos, si ima sasachikuyninpas kan, entonces oraykusun. Primero, manachu kan este reconciliar, todos son Nanaynikichikchu kachkan, hermanas. Bien, hermanos. Entonces, hapikuychik chay maymi nanachkan. Nanaqnikichikta hapikuychik. Amado Dios, Señor, Papá, cada instante, papá, Qallaykimanmi, papá, asuykamuchkanku. Qampa qallaykipim tarikunku, papá. Kanan, Señor Dios mío, Padre Santo, Dios Todopoderoso. Cada unopa nanayninta qam riqsichkanki, papá. Chay reumatismowanchu kachkan, inflamacionwanchu kachkan, cancerwanchu kachkan. Padre mío, Dios mío, kanan Padre, Dios Todopoderoso, Señor, munaychakuykuy, papá, munaychakuykuy, munaychakuykuy, Padre mío, Dios mío. Ahora, Señor Dios mío, Dios Todopoderoso, toda dolencia, Señor, toda enfermedad, en el nombre de Jesucristo, suelta, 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 suelta. Por sus llagas son sanos, por sus llagas son sanos, por sus llagas son sanos. Espíritu Santo el fuego, Espíritu Santo el fuego, Espíritu Santo el fuego, Espíritu Santo el fuego. Gracias, Señor. Gracias, amado Padre. Gracias, bendito Dios. Gracias, Santo de Israel. Gracias, Papito lindo. Gracias, mi Señor. Gracias, mi Dios. Alabado sea tu nombre. Glorificado sea tu nombre. Gracias, papá. Gracias, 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 gracias. Gracias, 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 Samakaya Marajaita. Shimireba Hamakaita Rashindarabajai. Shintiri junta Sika Marakaita Masaita Rabasita. Gracias, Señor Dios mío, gracias, bendito Padre. Gracias, mi Rey, gracias, gracias, Samakaya. Shandiri Humakaita Rabasaita Makasaita. Shandiri Shunga Makasika Marakaita. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Gracias, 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 Señor. Glorifícate, amado Padre. Glorifícate, bendito Dios. Glorifícate, Santo de Rey. Gracias, Señor. Gracias, mi Rey. Gracias, mi Padre. Glorifícate, Señor. Glorifícate, amado Padre. Glorifícate, Dios Todopoderoso. Glorifícate, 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 glorifícate. Gracias, Señor. Gracias, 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 papá. Gracias, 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 Amahaya Marakaita. Shunti Mahaya Matasaita. Gracias, papá. Gracias, gracias, gracias. Gracias, papá. Gracias, gracias. Gracias, papá. Gracias. Te alabamos y bendicimos tu nombre. En el nombre de Jesucristo, tu único Hijo, papá. Gracias, Señor. A ti te damos la honra y la gloria por siempre, porque tú eres el Dios Todopoderoso. Tú no has cambiado, tú no has pasado. Gracias, papá. Gracias, Señor. Gracias, amado Padre. Gracias, gracias. Levanten sus manos y agradezcan al Señor, hermanos. Gracias, papá. Gracias, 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 Señor. Gracias, papá. Gracias, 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 Padre. Bien, hermanos, sayarikuychik, glorificaykusun. A nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, Gloria a Dios, gloria a Dios. Bien, hermanos, kay kamalla ñuqawanqa tarikuykuranchik continuasun pin pusariwaqninchik. Amén, queridos hermanos. Verdad, hermanos, haykataq Tayta Diospa larunman asuykamuq unquqkuna. Queridos hermanos, ñuqanchik qaqayta unquqkunapaq, hermanos. Ñuqanchikmi unquqkuna qaqayta Taytaman hapikuykusunchik. Ama, hermano, dejakusunchu oracionninchikpi. Payta mañakusun sanidad. Si qamkuna kachkankichik operasqa, Taytanchikta, hermanos, ñuqanchik mañakusunchik, hermanos, para poder cicatrizar sus heridas. Amén. Yo sé que, hermanos, el enemigo está, hermanos, trabajando. Jainín puncha, hermanos. Amén. Amén, hermanos. Hermanos, chicuna, kachkan unquqkuna, uraykamunqa. Mientras, hermano, voy recomendando. Hermanos, Jainín hamunallapi, hermanos, de uno de nuestros familiares, el enemigo, hermanos, ha utilizado. Hermanos, chaymi, hermanos, ñuqanchikpaqa kanja oracionninchik. Amén. Pero, hermanos, nosotros tenemos que poner, hermanos, orar a papá. Si es posible, hermanos, los familiares también tenemos que poner, hermanos, oración y ayuno. Chaywanmi, hermanos, vencesunchik. Si mana chayta ruwaspaqa, manam vencesunchu. Amén. Yo sé que es bueno, hermanos, para poder, hermanos, pelear la batalla de la sanidad. Amén. Yo sé que, hermanos, huk punchawmi, hermanos, chayna huk hermananchik pusaron huk unquqman. Hinaptinmi, hermanos, chay hermana totalta loquyakuchkasqa. Hukñataqmi, hermanos, chayna wak risqaypi, hermanos, kachkasqa kirunta chutarachikusqa. Hinaptinmi, hermanos, posiblemente mana pipas karachu oveja harkaykuqnin. Hinaptin risqa ovejaqa de una repente escapara. Hinaptin warkata hapiruspan warkarusqa. Chayllamanta hemorragia hapirusqa. Chay hemorragia, hermanos, mana tanikusqachu. Hinaptinqa chaypi esposollan kachkasqa llumpay desesperado. A veces, hermanos, chay horapi qayasqa, hermanos, ambulanciata. Y ñuqaykupas chay horataq chayaykuchkaraniku. Hinaptin, hermanos, Señorninchikta qayakuniku hasta cicatrizanan horakama. Eso es bueno, hermanos, para poder, hermanos, vencer las enfermedades. Si ñuqanchik ratulla, hermanos, mañakuykusunchik, uraykusunchik, manam, hermanos. Hermanos, nosotros tenemos que pelear la buena batalla hasta poder vencer todos esos dolores. Jainín hermanos, chayna, hermanos, Huancavilcapita, otra hermanita, me llama, hermanos. Estaba agarrando, hermanos, cólico. Hinaptin, hermanos, paykuna ña justo, hermanos, qayachkasqakuña ambulanciata. Yo sé que tusarunqachiki kay cuerponqa kay nanaywanqa llapa familia total desesperado. Yo sé que, hermanos, manam a veces, hermanos, wakin mana creeq, Tayta Diospi mana creeqa, hermanos, hapikunku aychallapi. Y chay rato, hermanos, Señorninchikta mañakuniku, hermanos, pasaruniku una hora hinaptinqa sano, hermanos. Sano, hermanos. Amén, sano. Yo sé que, hermanos, así Dios hace grandes milagros, queridos hermanos. Grandes cosas hace papá, queridos hermanos. Pero ñuqanchik ya kayna unquqkuna kachun hinaptinpas yanapaykusunchik. Kallpanchaykusunchik wawqi panikuna. Ama hermanos ñuqanchik dificultad ruwasunchu. Amén. Wawqi panikuna, chaylla hermanos, recomendación hermanos, kayna unquqkunata qawaspaykichik hermanos pastores del lugar hasta vencinaykichikkama. Ama dejaychikchu hermanos. Si de repente hermanos huknin kaq familiaykita hapirunman nanay, es orar de rodillas hasta poder vencer el dolor. El dolor solo Dios va a calmar, hermanos. Amén. Porque, hermanos, a veces ese rato nos desesperamos, ¿no es cierto? Chaywan desesperakunchik. Chaynaqa, hermanos, chay recomendacionkunalla y, hermanos, ña, hermanos, tukupayninwan ña chayaykuchkanchik. Y chaynapiqa, hermanos, pasasunchik, riki. Puntullaña faltawanchik. Imam faltawanchik? Ofrenda. Entonces, hermanos, chay partepi kachkan nuestro hermano Epifanio. Amén. Gloria al Señor. Gracias a Dios, hermanos. Gracias a papá. Hermanos, muy buenas noches. Aleluya. Ahora sí estaban despiertos, hermanos. Gracias al Señor. Kusi kusilla. Kusi kuyuyaman chayamuchkanchik chayarunchik, hermanos. Amén. Ofrendanchiktaqa ñuqanchik apamananchik kusi kusillas, hermano. Porque de agradecimiento a Dios por la vida, la salud, por la bendición, por todo lo que nos da el Señor. No con tristeza, no por obligación, sino con toda alegría de todo corazón. Amén, hermanos, como les vuelvo a decir, por agradecimiento de todo el Señor lo que nos da, lo que nos bendice. Amén, hermanos. Ah, mana tristezawanchu, porque en Malaquías nos dice, ¿no? Traed, traed, dice, ¿no? Si hay alimento en mi casa, de 3:8 en adelante. Mana apamuqman, mana cumpliqman, mana kasukuqman, imaninmi, hermanos? Imaninmi paykunata? O imaniruwachwanmi ñuqanchikta? Malditos sois con la maldición, 10 mantaña riki, verso 10. ¿Queremos ser maldecidos o bendecidos? Bendecidos. Todos queremos la bendición, no maldición. ¿Sí o no, hermanos? Kasukuq churikiman propinata quykuwaq kusisqachu manachu? Mana kasukuq churikiman quwaq kusisqachu llakisqachu? Hukmanyasqa. Kasukuq churikiman mañakusunki, papá, regálame 5 soles. No le vas a dar 5 soles. Él, como sabes que es obediente, todo toma 10 soles, hijo. ¿Sí o no? Así es Dios para nosotros. Quizás por vanagloria puedo decir, chanca. Hermanos, a mí el Señor por su misericordia me tiene. Desde el piso me ha levantado, hermano. Todo, todo, todo. Yo soy engreído del Señor. No me puedo vanagloriar, acá está el tesorero de la región. ¿Ah? Hermanos, como engreído, todo lo que necesito, todo lo que pido, el Señor me da. Quiero trabajo, quería trabajo, me ha dado el trabajo. Quería carro, me ha dado carro. Quería todo lo que yo necesito, lo que yo anhelaba desde chiquito, lo que yo quería, me ha dado el Señor. Todo, todo. Pero hay que ser fiel, hermano. Hay que ser fiel cumplidores con nuestra mayordomía. Como en burla, perdónenme hermanos los de Telaparcha, perdónenme, como en burla de antes dije cuando el pastor estaba diciendo, los de Telaparcha somos ganaderos, tenemos ganado. De atrás he contestado como en burla diciendo, pero su ofrenda dan un sol. Chaynata niramuni, pampachaykuwaychik hermanos, los de Telaparcha, pero huk lawpipas chaynam kanchik. Ah, hermanos, hay que cumplir con el mandato de Cristo, con lo que dice la palabra. Amén, hermanos. Probadme, dice, pruébalo, hermano. Si no, os abriré la ventana de los cielos y derramaré bendiciones hasta que sobreabunde, dice, hermanos. Aleluya. No quiero cansarles. Les invito de pie, hermanos. Vamos a contar un cántico. A ver, sin instrumentos, nomás cantamos, hermanos. A ver. Cambiamos de ritmo y le decimos, nos vamos a gozar. Amén, hermanos. Aleluya. El alfolí está acá. Podemos depositar alegremente, trayendo nuestras ofrendas. Aleluya. Nos vamos a gozar. Aleluya. Nos vamos a gozar. Nos vamos a gozar. A la bondad del Cordero nos vamos a gozar. Nos vamos a gozar. A ver, con alegría, hermanos. Gozar. Con la bondad del Cordero nos vamos a gozar. Y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por la eternidad. Y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por la eternidad. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a las bodas del Cordero nos vamos a gozar. Y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por la eternidad. Y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por la eternidad. Más allá, mi nombre escrito está. Más allá, mi nombre escrito está. Con letras de oro escrito está, escrito está, escrito está. Letras de oro escrito está mi nombre más allá. Más allá, mi nombre escrito está. Más allá, mi nombre escrito está. Con letras de oro escrito está, escrito está, escrito está. Con letras de oro escrito está mi nombre más allá. Como yo no voy a ver a Jesús, Espíritu Santo Espíritu está aquí. Y como yo no voy a ver a Jesús, Espíritu Santo Espíritu. Bendiciones, hermana Griselda Quispe Machuca, allá por Puno. Él está aquí. Confía en Dios. Y Él está Que será aquí. sano y salvo. Bendiciones, y hermana. morando en mi corazón. Y Él está aquí, y Él está aquí, morando en mi corazón. Como yo no voy a ver a Jesús, si su Santo Espíritu está aquí. Y como yo no voy a ver a Jesús, si su Santo Espíritu está aquí. Él está aquí, y Él está aquí, morando en mi corazón. Y Él está aquí, y Él está aquí, morando en mi corazón. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Sí cantaba, mi hermano. Yo pensé que no cantaba. Son la bulla de la orquesta. Aleluya. Yo puedo decir toqué en la orquesta, pero hermanos, es un poquito incómodo es. De acá no se escucha allá y de la orquesta de allá no se escucha, no se puede coordinar. Por eso digo, vamos a pasar todos adelante. Ahí sí cantamos bien. Aleluya. Es que espacio nos falta. Aleluya. Gracias y al Señor, hermanos, por las ofrendas. Bueno, nuestro pastor va a bendecir la ofrenda. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Vamos a bendecirle, gloria al Señor, a la ofrenda. Amén. Bendito Dios, oh Dios Todopoderoso, amado Jesús. Papito Dios, papá, Bendiga, Señor Dios mío, a todos mis hermanos, papá, que Señor depositaron, Señor, su ofrenda con todo su corazón, bendito amado. Cumpliendo, papá, tus mandamientos, obedeciendo, Señor, tu palabra. Oh Dios eterno, misericordioso, papá. Bendiga, Señor Dios mío, papá, a su familia y a sus hijos, bendito Dios. Guárdales, papá, desde su salida hasta su entrada, bendito Dios mío. Gracias, eterno Dios de la gloria, bendito Dios. Gracias, papito Dios, te lo agradecemos, Jesús. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Gracias. Bendiciones, hermano Filimón Chancas, allá por México. Amén, hermanos. Muchísimas gracias por la bendición, hermanos. Taytanchik Gloria al Señor. Pero hermanos, papá, gracias. Gracias, papá. Dios que le bendiga grandemente, hermanos. Yo sé que hermanonchikkunapas chaskikuykuyan, papanchik bendición. Amén. Gloria al Señor Jesucristo. Hermanos, chayman tukuymanña riki chayaykuchkanchik. Hermanos, manaraq tata hermanonchik pastorman pasaykuchkaspa, hermanos, chay kusikuymanta ya taytanchikta alabaykusunchik llapanchik. Amén. Hermanos, alabaykusunchik iskay kurullawan. Amén. Tukurusunña. Amén. Amén. Amén, hermanos, entonces wawqinchikkuna nin orquestawan alabaykuyta munaniku nichka. Gloria al Señor. Aleluya. Entonces, hermanos, sunquypi llakikuy kaptinqa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. A ver, hermanos de la orquesta, saquen la nota. Aleluya. Sunquypi. Aleluya. Ya, a ver, hermanos de la orquesta, inicien para no cambiar el tono. Amén. Sunquypi llakikuy kaptinqa, imataq Sunquypi llakikuy kaptinqa, imataq Sunquypi piñakuy Bendiciones para todos hermanos, todos los presentes en esta transmisión. Buenas noches. Saludamos a todos los hermanos que nos ven de diferentes lugares. Saludos cordiales de acá de Huancavelica. Saludo especial también para el hermano Filimón Chancas Torres, allá por México. Aleluya, gloria al Señor Jesucristo. Aleluya. Siga alabando. Aleluya. Jesucristo wiñay kawsaq qammi kanki Diostalláy. Jesucristo wiñay kawsaq qammi kanki Diostalláy. Chaymi qamta sunquymanqa sutiyki yupaychay. Chaymi qamta sunquymanqa sutiyki yupaychay. Inti killa chaskakuna, urqukuna pampakuna. Inti killa chaskakuna, urqukuna pampakuna. Así nos gozamos en la fiesta espiritual aquí en la Iglesia Evangélica Asamblea de Dios del Perú, aquí en Telapacha, Huancavelica. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachay. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachay. Mana qunqayñachu sutiyki yupaychay. Mana qunqayñachu sutiyki yupaychay. Tukuy imam kay pachapi sunqullayta hukmanyay. Tukuy imam kay pachapi sunqullayta hukmanyay. Iñiyniyta yupaykullay. Iñiyniyta yupaykullay. Kawsasqaypi hamullawan llakikuna ñakariy. Kawsasqaypi hamullawan llakikuna ñakariy. Imapipas sasawan hukllawaspa vencenani. Imapipas sasawan hukllawaspa vencenani. Tukuy imam kay pachapi sunqullayta. Gloria a Dios, aleluya. Imam kay pachapi sunqullayta Iñiyniyta yupaykullay. Imapipas sasawan iñiyniyta yupaykullay. Kawsasqaypi hamullawan llakikuna ñakariy. Kawsasqaypi hamullawan llakikuna ñakariy. Imapipas Bendiciones, hermana Gladys Escobar. Bendiciones, buenas noches. Aleluya, sí, Señor. Lámpara es a mis pies, tu palabra, Señor. Lámpara es a mis pies, tu palabra, Señor. Lumera mi camino, cada día, Señor. Lumera mi camino, cada día. Tambo, gloria a Dios, bendiciones. Espada del Espíritu, su palabra es verdad. Espada del Espíritu. Mis pies, tu palabra, oh Señor. Lámparas a mis pies, tu palabra, oh Señor. Lumbrera mi camino, cada día, oh Señor. Lumbrera mi camino, cada día, oh Señor. Santo Consolador, guíame con la verdad. Santo Consolador, guíame con la verdad. Tu palabra es verdad, espada del Espíritu. Tu palabra es verdad, espada del Espíritu. Santo Consolador. Gloria, sí, Señor Jesucristo. Ahora, Señor. Bendiciones, hermana Cirila Condori, allá por Huancavelica. Gloria a Dios, bendiciones, bendiciones para todos. Saludos desde Huancayo, del hermano Juan Gomán Vilcas. Bendiciones. Guíame con la verdad. Tu palabra es verdad, espada del Espíritu. Tu palabra es verdad, espada del Espíritu. Consolador, guíame con la verdad. Santo Consolador, guíame con la verdad. Tu palabra es verdad, espada del Espíritu. Tu palabra es verdad, espada del Espíritu. Sí, Señor. Sí, papá, Espíritu Santo amado, papá. Imayna, papá, Señor, papá. Tukupayninpi, papá, Señor, papá. Sí, Señor Jesús. Aleluya, sí, Señor. Con alegría yo cantaré las alabanzas a mi Señor. Con alegría yo cantaré las alabanzas a mi Señor. Saltando, danzando, Ahora, hermanos, esta fiesta, esta fiesta, queridos hermanos, buenas tardes, presencia, queridos hermanos. Gloria, aleluya, sí, Señor. Gloria, aleluya, gloria. Señor Jesucristo. Gracias, Padre. Aleluya, sí, Señor Jesús. Santo, sí, Señor Jesús, aleluya. Sí, Señor. Gracias, papá. Ahora con tantos hijos que tienes en tu presencia. Con alegría yo cantaré alabanzas a mi Señor. Con alegría yo cantaré alabanzas a mi Señor. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Con alegría yo cantaré alabanzas a mi Señor. Con alegría yo cantaré alabanzas a mi Señor. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Justicia me da mi Señor, con tu espíritu divino. Bautízame y lléname, mi Señor, con tu espíritu divino. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Quiero meterme en mi corazón, renovando tu promesa. Tu fuerza desata mi corazón, renovando tu promesa. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Aleluya, sí, Señor Jesús, aleluya. Alegría yo cantaré, alabanzas a mi Señor. Con alegría yo cantaré, alabanzas a mi Señor. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Bautízame, mi Señor, con tu espíritu divino. Bautízame, lléname, mi Señor, con tu espíritu divino. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Lléname, lléname, Señor, con tu espíritu divino. Bautízame, lléname, Señor, con tu espíritu divino. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Como un cordero yo saltaré, en tu presencia me gozaré. Con tu espíritu divino. Bautízame, lléname, Señor. Gloria a Dios, aleluya. Esta es fiesta del Señor, aleluya. Aleluya, vamos a dar gracias a papá. Padre, te damos gracias. Gracias, Señor Jesús de la gloria, Espíritu Santo amado. Gracias por el amor. Gracias por todo, Señor Jesucristo. Oh Santo amado, Señor Jesús. Gracias, papito lindo, soberano Jesús. No podemos como darte las gracias, Señor, en esta preciosa tarde. Gracias, Taytayku, Kuyayku, Señor Jehová de los ejércitos. Gracias en el nombre tuyo, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Amén, queridos hermanos. Y chaynaqa tukupayninman chayaykunchik. Yo sé que, hermanos, kayna huk punchaw, hermanos, ñuqayku alabachkaraniku tukupayninpi, hermanos, aunqa, hermanos, espiritupas manifiestakurunraq tukupayninpi. Qué precioso es, hermanos. Amén. Entonces, hermanos, ya va a dar pase a nuestro hermano pastor, quien ya va a dar en el anuncio.